Gökçen. Kara toprağa gömmesinler kardeşimi. Halime bir şey de, bir şey de gömmesinler. Kardeş yakınlık götürmesinler bir şey de. Halime. Ne olursun Halime bir şey de. Etme ne olur. Ahval kötü Artuk Bey. Elimizden geleni yapıp dua edeceğiz İshak. Hele sıcak su veresin. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gökçen. Nasıl kıydılar sana Gökçen? Nasıl kıydılar? Nasıl kıydılar? Nasıl kıydılar sana? Ne diyeceğim ben sensiz kal. Kalk ne olur kalk. Kalk ne diyeceğim nasıl kıydılar sana? Nasıl kıydılar? Gökçen. Kardeşime nasıl kıydılar? Gel yapma etme. Gel. Gel sen git duracaksın gel. Kardeşime nasıl? Ne edeceğim ben Gökçem? Sen sağlam durasın bacım. Gel bakalım hele. Tüccar Abdullah. Otur yanıma. Hasbihal edelim seninle. Nice vakittir görüşemiyoruz. Sana iyi haberlerim vardır Saadettin. Tuğtekin öldü. Ya Gökçe Hatun? Ona ne oldu? Lakin Goncagül Hatun da öldü. Ben de Tuğtekin'in yanına avradının cesedini Türkmen kilimi gibi sarıverdim. Gökçe yaşayacaktı. Onu Sungur Tekin'e verecektim. Olan oldu Saadettin. Yapacak bir şey yok. Sungur Tekin ahmağını yeterince şişirmedin mi? Duydum ki Ertuğrul'la Şehzade'yi elinden kaçırmışsın. Ertuğrul hala yaşıyorsa birbirimize hala ihtiyacımız var demektir. Nereye gidersin? Emir Saadettin'e Hayma Ana ve Gündoğdu Bey'in geldiğini haber edersin. Sana ve adamlarına erzak ve savaşçı yollayacağım. Duydum ki etrafında pek adam kalmamış. Sana en iyi adamlarımı yollayacağım. Lakin bu işi bitir. Ertuğrul'un vakti geldi. Belli ki Ertuğrul'un Sultan Alaaddin'in huzuruna çıkmasından korkarsın. Sayende Sultan Alaaddin'in huzuruna çıkamayacak.
Öyle değil mi? Hayme Ana ile Gündoğdu Bey geldi Emir Hazretleri. Gelsinler. Hadi saklan. Dirayetli hatun. Oğlunu senin ellerinden dişleriyle söküp almaya çalıştı.